Yo, Telémaco, con arreglo a la tradición deposito una guedeja de mis cabellos en este altar que elevo a mis padres. Thank you.
aquel buen ánimo que tenía para hablar y hacer. No serás cobarde ni insensato. Mírate bien, Telémaco. Serás rey. Y los ríos de Ítaca llevarán tu nombre. Darás a la tierra una larga estirpe de hombres libres que empezará contigo. Eres los que fundan ciudades y hacen crecer los campos de la vida. ¡Vamos, chico! ¡Acércate! Agarra esta cuerda y siente el pulso del viento contra la vela. ¡Ea! ¡Anímate! ¡Yo! La primera vez que abordé, tenía ese mismo rostro pálido y azorado. ¡Y mírame! Ahora cada vez me siento más fuerte y rozagante. ¿Quién eres? Porque por tu facha no aparentas menos que ser un príncipe de condición. Por mi parte soy Ulises Metis, el astuto, el sagaz y de todos. Soy el que utiliza más esta maquinaria que muchos llaman eso. ¡Un puñado de hongos! ¡Tan siquiera un sorbo de licor fuerte! ¡Nada! ¡No traes nada de coma! ¡Contesta! Telémaco de Ítaca, hijo de Penélope y de Ulises. ¿Tú? ¿Mi hijo? ¡Admite esa guerra que duró 20 años! ¡Mismos que Penélope, mi madre, te esperó siendo fiel a Ítaca y a ti! Hablarás cuando te lo pida. Comandante general plenipotenciario del tercer escuadrón. Y es gracias a mis dotes de astucia que se definen los triunfos de mi ejército. Son multitud las ciudades y las beldades que se disputan mi oro, mi falo y mi ley. Este silencio angustioso que siempre me ha acompañado. Así que esto eres tú, padre. Solo el rumor monstruoso del mar chocando contra las olas desde el origen. ¿Y yo quién soy? Tan solo un extranjero que dice venir de Ítaca. ¿Y tú eres un héroe? ¿O eres más que un náufrago alucinado por el exceso de sol? Aquí estoy, Penélope, en el penoso rescate de cada mañana. ¿Qué fue de mí? ¿Dónde quedó aquella reina de Ítaca que creía poseerlo todo? Placeres, tiempo, magia. Todo excepto Ulises. ¡Poderoso Hades! ¡Venerada Persefonea! Os ruego me concedáis perturbar vuestro bosque de negros álamos. ¡No terminará nuestra queja hasta que llegue el fin de los tiempos aciagos de la guerra! ¡No terminará nuestra queja hasta que llegue el fin de los tiempos aciagos de la guerra! Nincs terem, ja Istenem, becsukodik már a szemem. Dél-Indiai, hogy a mamigalszom,
Yes, it is su nombre. Preferiría ser el último de los mendigos antes de ser un héroe en este mundo de tinieblas. Ciega estoy, perdida de tus ojos. Qué enigmática es la ceguera por todo el archipiélago que habitamos los mortales. Dímelo, Ulises. Habla el silencio.
¿Qué dice el silencio cuando calla? Sangre, sangre.